Jadi, horas di hita saluhutna, pemirsa na adong di dia pe hita maringanan. Tingki on hami Official ABC mambaen sada video di hita angka ruas dohot angka umat-umat Tuhan, mambaen hami sada parsiajaran di hita dalam bentuk bahasa Toba. Ya. Adong dua narasumber, na parjolo ditandai hami ma Pendeta N. Hutasoit. Horas ma di hita sude angka na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Tuhan mangaramoti. Narasumber hita on ma Pandita E. Purba, Gembala Distrik Pakkat. Tu Pendeta Purba, boi menyapa pemirsa di luar na. Horas ma di hita saluhutna, Tuhan mamasu-masu. Baik. Tingki on di hita pemirsa, tabuka ma parsiajaran Sekolah Sabatta, parsiajaran palimahon, na marjudul Mangendehon Ende ni Jahowa di Luat na Dao. Andorang so tamulai diskusita, tabege ma ayat siampiron na dijaha Pendeta E. Purba. Ayat siampiron di hita di bagasan minggu on dijudul Mangendehon Ende ni Jahowa di Luat ni Halak. Psalmen 137 ayat 4, songon on ma hatana. Tung beha ma pangendehonnami ende ni Jahowa na di luat ni halak na pulut marga. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa, pasahat hami ma Tuhan di bagasan sadari on, di na marsiajar hami Tuhan, mangido hami Tuhan marhite parsiajaran Sekolah Sabat. Ho ma Tuhan na mangido jala mangajari hami Tuhan, asa boi buka hami Tuhan parsiajaran hami Tuhan, gabe sada sulu-sulu di ngolunami, jala tongtong hami mangolu Tuhan di ngolu. Songon i Tuhan, angka na hinaholongan, di dia pe hami Tuhan marsiajar. Baen ma Tuhan hatorangan marhite Tondi Porbadia i Tuhan, asa boi tangkas mangantusi hami hataMu Tuhan, jala i gabe poha di parngoluan. Pasahat hami sadari on di tingki on, bahkan parsiajaran nami tu Ho Tuhan, marhite AnakMu ma hami. Amen. Mauliate tu, mauliate tu Pendeta E. Purba na manjaha ayat siampiron dohot mambaen tangiang pambuka di bagas parsiajaranta. Baik, tingki on parsiajaranta palimahon na marjudul Mangendehon Ende ni Jahowa di Luat ni Halak. Sungkun-sungkun di hita pemirsa, nang pe tu Pandita Hutasoit. Molo di ayat siampiron ma didok, tung beha ma pangendehononnami di ende ni Jahowa di luat ni halak na pulik marga. Molo tabereng sian hata ni ayat siampiron, ise do tahe amang pandita pulik marga on? Asa pemirsa na adong di luat na dao boi tangkas diboto aha do maksud pulik marga. Baik, mauliate Pendeta Balik. Didok nangkaning dison, tung beha ma pangendehononnami di ende ni Jahowa di luat ni halak na pulik marga. On di Psalmen 137 ayat 4 nangkiningan. Jadi maksudna di na pulik marga, na pulik marga manang halak na asing do maksudna dison. Contohna hita tinggal di hutanta, paisolap ma hita tu huta na asing. Nah, Jadi i ma maksudna negeri orang asing manang huta ni halak. Ya, jadi ganup ma hita maksudna mangendehon puji-pujian tu Tuhan, alai di huta ni halak molo mangaranto hita, tarsongon pangaranto ma nuaeng i. Adong na mangaranto tu Jakarta, adong na mangaranto sahat tu Amerika. Jadi on ma na nidokna na pulik marga, ya, di huta ni halak na pulik marga, artina di pangarantoan asing sian huta niba. Jadi i ma maksudna di na pulik marga. Tarsongon i ma, Pendeta. Oke, mauliate ma Amang Pandita M. Hutasuin. Jadi di hita pemirsa na adong di luat na dao on, ndang sada marga manang suku na adong di portibi on na asing do on. Pulik marga, ndang na marga hita halak Batak. Jadi nunga jelas nangkin na nidok oleh Pendeta M. Hutasoit. Jadi tu sadari on, tu pelajaran parsiajaran palimahon di Sabat Petang, boi ma dipatorang Pendeta M. Hutasoit, boha do carana mangendehon ende ni Jahowa di luat na halak. Songon dia do masuk di parsiajaran di Sabat Petang? Oke, mauliate, Pendeta. Ya. Jadi judulna nangkin mangendehon ende ni Jahowa di luat ni halak. Ya. Boha do carana hita mangendehon ende ni Jahowa di luat ni halak? Lapatonna hita dison ingkon mamparngoluhon hata ni Debata. Ya, jadi parpsalmen mandokkon mangendehon manang mamparngoluhon. Ya, jadi molo tajaha di Psalmen 37 ayat 3, sai marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulahon ma na denggan. Ingothon ma tano i jala radoti haburjuon. On ma. Jadi songon on ma carana hita mangendehon. Molo pe hita mangaranto tu luat na dao, tu na asing, tu Jakarta, tu Bandung, sahat tu Eropa, bahkan tu Amerika. Disi ma tapatuduhon songon dia haporseaonta tu Debata. Ya. Tapatudu ma haporseaonta tu Jesus, aha na masa di huta i taparngoluhon. Ya, alai unang asing sian aha? Unang asing antong sian patik ni Tuhan. Contohna songon di huta na asing, asing do adatta, asing adat ni halak na asing. Taihuthon do adat nasida i, alai unang maralo tu patik ni Tuhan. Nah, songon i do carana mangendehon, mangulahon patik ni Jahowa. Manang di dia pe hita tinggal. Tung mangaranto pe hita di pangarantoan sadaodaona, ala marari Sabat do hita mamuji Tuhan. Nah, mari kita menyanyi, memuji, berbuat, marende hasangapon Tuhan. Alai ma rupani songon, ya, ringkasan songon dia hita mangulahon patik ni Tuhan. Oke, mauliate godang tu Pandita Hutasoit. Memang sai godang do hita angka hajolmaon na mardosa on mandok, boha ma carana hita di ulaon na dao, tempat na asing, inganan na so hea hita ro tusi, asa jolma, keluarga, boi tanda hita na gogo haporseaon tu Tuhan. I ma sada perenungan di hita di na gogo martangiang tu Tuhan. Jadi nunga godang nangkiningan dipatorang Pandita Hutasoit, nang di dia pe hita maringanan, di Jakarta manang di dia pe i, tapatandahon do Jesus di ngolunta. Ya, di ngolunta. Asa dibereng jolma bahwa on do na mangendehon ende Jahowa di luat ni halak. Baik, mauliate godang tu Pandita Hutasoit. Baik, dipasahat ma tu Pendeta E. Purba patorangkon parsiajaran di hari Minggu. Jadi molo taringot tu parsiajaran na ibaen ni pendeta son, pendeta son. Mangendehon i, ya. Parsiajaran di ari Minggu, ari na jahat. Kadang-kadang marende mungkin ra, molo ende-ende na lungun ditiup jolma do pas di tingki na lungun. Ende na sonang di tingki na sonang. Permasalahanna satingki on, molo tabaca parsiajaran ari Minggu, ari na jahat. Boha do tutu hita? Songon hita jolma on saonari on, apalagi di masa-masa mungkin tanggal ya, tanggal ya, memang saonari. Jadi situtu pe susah, karejo pe susah, panggabean pe susah. Molo disungkun, boha do tutu mangendehon di ari na jahat? Jadi molo tabuka parsiajaranta on, parsiajaran ari Minggu tanggal 22 Januari, taringot hajahaton na tarsurat tarlumobi na di buku Psalmen i, di paragraf paduahon ate. I ma hajahaton dompak haporseaon, sungkun-sungkun disi taringot di hagogoon ni Jahowa dibahen i. Hadadaron ni Jerusalem dohot bagas joro ditatap songon sada sinangkap ni Debata, ala diloas angka parjahat i jongjong manehai Debata. Jadi memang molo taida di na masa sonari, ya, taida di na masa sonari, ya. Taringot di hajahaton ni haporseaon on, dipalos Debata do sude masa. Asa boi tong hita marsiajar. Di ari na jahat, ari na porsuk, ya mungkin. Ya, mungkin kita ndang bebas ra mungkin maragama atau ninna ra, ya. Alai songon didokkon, dipalos Debata do asa adong do parsiajaran on. Ya. Ndang adong sungkun-sungkun ni parpsalmen sai tong ni angka dosa ni jolma i do na manegai parbadanan dohot Debata. Dung i do masa dohot paruhuman tu jolma i. Molo tabuka di Psalmen, di Psalmen 79, Psalmen 79 ayat 8 dohot 9. Sai unang jujut tu hami angka hajahaton ompu na jolo. Hapogangi ma manjumpangkon angka asi ni roham tu hami. Ai tarjiput situtu do hami, sai urupi ma hami. On ma hata ni Psalmen. Molo tabaen do tumandangkon di Debata angka dosa ni parjahat, angka na jumolo sian hita, angka ompu na jolo tu hita. Udahlah. Ndang boi hita mangolu satingki on. Jadi molo di parsiajaran ari Minggu on, Pak Pendeta Simanungkalit, secara khusus di ari na jahat on, terutama ma di sadari on, mungkin ra hita termasuk sada na jahat, ya, Pak Pendeta. Mungkin. Alana manegai parbadanan dohot Debata. Ro ma paruhuman i tu jolma. Termasuk lah au sada manegai paruhuman i, ya. Parbadanan i. Adong do parbadanan tu Debata. Hita mandokkon, holong do roham tu Debata, holong do roham tu Debata, songon dia lagu sini, holong do roham. Apa yang holong? Ya. Jadi, on ma ari na jahat i menurut au, Pak Pendeta Simanungkalit. Bahasa didokkon ari na jahat, bahasa na mangendehon. Hita pe mula lalu mangendehon. Alana, ya, belum tentu hita ikut Debata ma. Jadi, sada di hita di parsiajaran ari Minggu on, taingot ma Debata. Di ari na jahat on, unang ma termasuk hita. Sepakat di sini. Unang ma termasuk hita ke na jahat i, na manegai parbadanan dohot Debata. Ima mungkin saut di sian molo pelajaran ari Minggu. Oke. Mauliate godang tu Pendeta E. Purba na patorangkon parsiajaranta di hari ini. Memang, di sadari on jolma nunga lam tamba hajahaton, kan? Ndang na tamba lam burju, lam godang. Ai ma karejo ni sibolis. Di hita pemirsa, na di luat na dao, boi do hita mambereng, boha ma Tuhan, au pribadi, di dalam keluarga nang pe, pangkarejoan, unang ma gabe sada maningkon na di portibi on. Jadi, adong timbul sada pertanyaan tu Pendeta Purba di ari na jahat on. asa boi hita diskusi, boha ma carana. Songon dia do carana, amang pandita nami? Marimang-rimangi boha ma basa-basa ni Debata tu hita angka pardosa on. Boha ma carana? Molo didokkon lam marimang-rimangi, aha di pandita? Sahali? Basa-basa ni Debata. Basa-basa ni Debata. Molo songon au sandiri di ari na jahat on, molo didokkon boha do carana marimang-rimangi. Molo songon au sandiri, huingot ma boha do basa-basa ni Debata do. Molo didokkon marimang-rimangi, manang na mamingkiri basa-basa ni Debata. Tangkas huingot. Na kadang-kadang do hita do na so diboto do mulai hari. Na kadang-kadang adong ma na jahat. Contohna, adong ma sahalian, sai tadokkon ma tu Tuhan i na so burju, burju do sebenarna. Ya, molo taringot cerita ni si Ayub, ya. Burju ma maragama disi. Ya. Jadi, dipaloas do sibolis i marpangujung. Alai didok si Ayub, dia itu sada, itu sada. Ya, tetap mandok mauliate tu ise? Debata do na mangalean, Debata do na mambuat, tong do na mambuat itu aja. Jadi, molo marimang-rimang sonari molo songon dia sandiri, ndang na ingkon jolo mobil na bagak, mobil dua so mauliate. Na ingkon jolo hape na bagak, hape ingkon so mauliate. Ndang jolo di songon hita, hita. Manang masuk hita. Ingkon ndang na jolo balga pelayanan, songon na di kota besar, asa taruh mauliate. Inda. Manang na godang jiwa, asa taruh mauliate. Inda. Manang na roha pe pelayanan, manang na di, ya, ditolak, manang na diusir, dilele, manang na di boha pe. Tong taruh mauliate tu ise? Ima molo marimang-rimang hita. Ndang na ingkon jolo balga. Mauliate ma di Tuhan, adong dia hea 10 juta. Ndang na ingkon. Molo menurut au. Oke. Buat tu Pandita Husoy. Buat sarupa do jawaban ni Pendeta Purba dohot Pendeta Husoy. Asa pemirsa boi mamboto songon dia do cara ni basa-basa ni Debata. Oke. Jadi, ganup hita, holan mardosa pe hita, patut do hita mandok mauliate tu Tuhan. Apalagi martamba angka ondeng. Ondeng ompung. Angka bilangan hita, angka suhat hita. Jadi, aha pe na masa, na sonang pe hita, manang na marsak pe hita, manang na marsahit, Pangusahaan na buat. Ya, si Ayub nangkin na didok Pendeta Purba, ya. Ya, di bagasan parungkilon do ibana, parungkilon bolon. Alai didok do Tuhan do na mangalean, Tuhan na mambuat. Tarpuji ma Debata. Jadi hita pe songon i do, ndang pola ingkon alani balga ni hamoraon, alani godang ni angka arta, asa mandok mauliate. Ya. Jadi ganup pe hita mandok mauliate di bagasan. Oke, mauliate godang tu dua hamba Tuhan na patorangkon parsiajaranta di hari Minggu mengenai hari-hari na jahat. Jadi, di hita pemirsa, unang sanga hita taringot dohot angka na adong na di portibi on, mangihuthon ari na jahat. Ya, ari na jahat. Mangihuthon ma Tuhanta, Debatanta, asa boha ma hita di portibi on lam tamba semangat hita, lam tamba gogo hita ro tu Tuhan. Baik, tamasuk ma parsiajaranta di hari Senin na dipatorang hamba Tuhan Pandita M. Hutasoit. Baik, mauliate, mauliate. Di parsiajaranta di hari Senin, tanggal 29 Januari, didok dison judul ni parsiajaran on, Di Harbangan Hamatean. Molo didok di harbangan hamatean, ya, berarti nunga jonok hamatean. Sipata olo do ndang tatagam songon dia do parungkilon bolon tu hita. Nangkinan molo kecelakaan, molo ro sakit, molo ro angka bencana, molo na lain segala macam. Mambaen tapir-tapir ngolunta. Bahkan naeng pos-posan. Naeng pos-posan. Alani aha? Alani angka na masa na balga na ro tu parngoluonta. Jadi sebenarna di tingki na marlas ni roha hita sonang ngolunta, ingkon tabaen do hubunganta tu Debata, komunikasi di bagas tangiang. Unang di tingki ro hagogoon i, ale Tuhan, padaon ma parmaraan, padaon ma sangin, lehon ma tu hami angka hamalumon. Unang. Unang di tingki sonang-sonang ngolunta, ndang hajou Tuhan, ndang halo mauliate, jala ndang apa jolo ngolunta Tuhan. Alai molo nunga di harbangan ni hamatean i, Tuhan, jolo ma ahu, ampun ma. Ndang gabe songon i. Hita sebagai pengikut ni Tuhan, pengikut Kristus, torus ma hita mambahen tangiang, hubungan komunikasi, mandok mauliate tu Debata, Debata na mangarajai ngolunta. I do makana gabe sisean ni Debata, anak ni Debata, hita na martolopan ni Debata. Unang sanga roha, unang sanga roha na masa di bagasan ngolunta, baru ma tapajonok tu Debata. Molo ndang be, denggan i manungkun lomo ni roha. Songon i ma. Oke. Mauliate godang tu pendeta Kusoi. Memang, di hajolmaon saonari, di portibi on lam godang do molo nunga ro hasonangon. Gabe ndang hea mandok aha be tu Tuhan. Lupa tu Tuhan. Lupa tu Tuhan i. Gabe molo nunga adong hasusaon, i ma. Baru diingot Tuhan. Baru diingot Tuhan. Jadi di hita pemirsa na menonton diskusi di Sikola Sabat on, unang be saleleng on hita mungkin di hita, aduh Tuhan, nga husadari bahwa saleleng on nga sala ahu. Molo hasonangon ndang hea huingot. Jadi mulai saonari taboto parsiajaranta di triwulan pertama di tahun 2024 on, di hita unang be di saat ngolunta tabo baru ma diingot Tuhan. Tapi molo di hasusaon baru ma songon i cara. Ya, jadi di hita pemirsa, unang be hita lupa bahwa holong ni Debata godang di hita. Daripada holong ni jolma sesama ni halak, olo otik-otik. Hape holong ni Tuhan, holong ni Debata godang di hita. Ndang batas. I ma holong ni Debata. Jadi mauliate godang tu Pandita M. Hutasoit. Mudah-mudahan di hita ndang be mambaen sada arsak di ngolunta. Tingki sonang hita baru ro, tingki ndang sonang ndang ro. Ya, jadi molo sonang dohot ndang sonang, tetap ro tu Tuhan, girang ro mandok mauliate tu Tuhan. Mauliate godang tu Amang Pandita Hutasoit, adong pandangan manang tambahan sian Pendeta Purba. Ya, memang molo na bereng ma Pendeta Hutasoit kan, bereng da. Molo di harbangan ni hamatean sada jolma, godang do bereng. Baru na diingot Tuhan. Mokik, mokik, mokik kan. Alai molo tingki ngoluna, disko. Alai molo ngoluna mate, baru diingot, baru diingot. Oke. Jadi memang songon i do parngoluon ni jolma, lupa di tingki aha, di tingki sonang ngolu tu Tuhan. Alai dung marsahit, antar songon na dipaksahon ma ro tu gareja. Dijou ma mungkin pendeta, pertanyaan jawab. Bahkan aha? Maminyaki. Alai tapi tingki sonang na minta panditana. Asing ma jo panditana. Artina, molo tajaha jo di Psalmen 109, ayat 30. Pujionku situtu ma Jahowa marhitehite pamanganku, jala patimbulonku ma Ibana di tonga ni haholongan. Jadi artina, tapuji ma Debata di ganup ari, ganup tingki, ganup ari, siaria, siborngin, sitorang, ya, simarugul. Tabaen ma pujipujian tu Debata. Alana Debata do na mangalean ngolu tu hita, na paradehon hosa mangolu on. Nah, i do makana unang gabe lupa hita dongan. Dung sonang ngolunta, dung adong mobil, dung adong sepeda motor, ndang mardalan pang be, nah, unang gabe lupa. Ya, tapake ma kendaraan i tu dia, tu bagas joro, wah, tu gareja, mamuji, pas. Jadi, i ma intina. Baik, mauliate ma tu dua narasumber na patorangkon hari Senin di hita pemirsa na di luar negeri. Baik, parsiajaranta talanjut parsiajaran di hari Selasa na marjudul Di Dia Do Jahowa. Di Dia Do Jahowa. Nah, dipatorang oleh Pendeta M. E. Purba. Mauliate. Molo tabuka di Psalmen 42 ayat 2 sampe 4. Adong do lagu songon i. Songon i na mangoloi buluan. Songon i ma hita. Aturan na mangoloi Debata. Mauas tu ise? Tu Debata. Mauas do tondingku di Debata, di ayat 3. Andigan pe tolhas ahu, asa huida bohi ni Debata. Nah, lagu ni di lagu Sion, di topi ni Job, ya. Naeng marangan-angan, bahkan bercita-cita, molo boi nian masuk hita tu dia. Jadi, pangkataion songon i, ya. Molo tutu dulu Jahowa, molo pas tingki, adong masuk kalau di dirinya. Jadi, molo tingki sonang, jadi, na porsea do ahu, di hita, di angka na hinaholongan ni roha, di dia hita maringanan. Molo tabaca di parsiajaran on, sai tadungui ma Jahowa. Ya, sai mauas ma hita tu Debata. Unang be di tingki na susah hita, di tingki na marsahe, di tingki na songkal, baru ma hita tu Debata. Sonang do rohanta. Di manogot ni ari, di potang ni ari, sahat tu bot ni ari. Tadungui ma Debata. Ya. Tabaca muse molo di Psalmen 10 ayat 12. On memang tabo do hata ni Psalmen on molo tabaca-baca, ya. Hehe ma Ho ale Jahowa, patoltol ma tanganmu ale Debata, sai unang lupahon angka na dame i, ya. On ma hata ni Psalmen. Patoltol i. Ingkon dia ma dilehon Tuhan ma tanganmu. Ingkon i ma songon i. Sebenarna na huboto, jala na hujaha. Tangan ni Debata ndang na hurang ganjang sebenarna. Hita do na so manaek tangan ni ise. Manaek tangan ni Debata, ya. Jadi si Psalmen mandok. Adong do lagu na taos di pangolonta. Aha ma i? Ba molo songon didok ni Rasul Paulus, Apostel Paulus, sude perkara i na ndang lobi sian gogotan. Ya, angka sude pencobaan-pencobaan, angka na dame i, na tapangan i dame i. Alai, ya, tung so tolap pe dirinta, ndang sanggup be dirinta, pasahat tangan, ya. Tahe do Tuhan, songon pandok ni si Psalmen on nangkiningan. Di dia do Tuhan. Didok di ayat 12, hehe ma Ho ale Jahowa, patoltol ma tanganmu ale Debata, sai unang halupahon angka na dame i. Tapasahat ma dirinta tu Tuhan. Tuhan pe pasahat, dipasahat tanganna, tajalo ma ale Debata, lewat ma sude. Boi ma taendehon, ya. Hubaritahon, huendehon. Molo dibaen Tuhan tanganta, tabaen tanganta. Molo lari tu Tuhan, maka saat ini kita mengendehon tentang taringot tu Debata di luat ni halak. I ma mungkin molo parsiajaran. Baik, mauliate godang tu Pandita Purba, ya. Molo tajaha di parsiajaran on, di dia do Jahowa? Di Dia Jahowa. Molo di hita hajolmaon, mungkin, ndang mungkin didok. Hita kan ndang taboto ise, songon dia do bobi ni Jesus. Didok Jahowa, mungkin adong mandok, wah, adong do di siabeangku, adong do di siamun, adong do di jabu. Jadi adong sada sungkun-sungkun tu amang pandita Purba. Tingki sadihari do hita Oh. Tingki sadihari do hilala haroro ni Debata di pangurupion. Boi do Pandita Purba, boha do carana tingki sadihari do. Jadi, manguduti nangkiningan, hata nangkiningan, na didokkon ni Psalmen i, Psalmen 10 ayat 12, hehe ma Ho, ale Jahowa, disungkun nangkin sadihari do hilala haroro ni Debata di hita. Molo songon sandiri, haroro ni Debata di ahu, kuliah ahu buat. Holan boi lunas uang kuliah, uang sikolangku di Bandung, songon i harga ni di kampus. Mungkin ndang ada harga. Alai basa-basa ni Debata mangihuthon hasangguponku laho mambayar uang kuliah, boi lunas. Disi hilala, huhilala ma haroro ni Debata na so margogo-gogo. Alai adong do sada bah, sipasingot do songon on. Hita pe pasingot hita. Sebenarna, sasintongna, ndang Debata na so ro di hita. Hita do na so ro di Debata. Jadi, molo disungkun, tingki sadihari tahilala, ndang na Debata na so ro di hita. Ahu do na so ro di Debata. Ya. Di dalam Tuhan tidak hadir dan Tuhan tidak, Tuhan sudah hadir, nah, molo songon on, hita do na so masuk di bagasan. Molo pas proses pe sadari on, di bagasan pardalanan, di bagasan umur, di na molo pe hita, tong hita orang manusia. Hita molo songon dia, paling di pangaramoti i, manang na haroro ni Debata. Di molo ho lulube di dia do Jahowa. Ndang pola sisungkun sebenarna. Di dia do Debata Jahowa. Jadi na lari do ise-ise. Mungkin dia betul. Oke, mulai dari mana? Lanjut doang. Lanjut. Break, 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 break. Oke, baik. Mauliate ma tu Pendeta Purba na patorangkon boha di hita asa lam tamba burju dan unang pola hita manungkun i do Jesus. Mulai saonari tasungkun di ra ma hita ro tu Jesus. Mauliate ma tu Pandita Purba. Saonari tapasahat ma parsiajaranta di hari Rabu tu Pendeta M Hutasoit. Oke, mauliate Pendeta Y Manopalim. Pelajaran hari Rabu. Tung saleleng-lelengna do pesak bagabagana i. Molo hata sehari-hari, ai tung na salelengna do gagal janji ni Debata. Hita do na sering gagal marjanji tu Tuhan, na tatemati. Songon na didok Pendeta Purba nangkiningan, hita do na mandao sian Tuhan Debata. Tapi anggo Debata, torus do i ro tu hita. Burju do i tu hita. Alai aha didok Debata tu hita? Pangido ma ninna. Lului ma ninna. Tuntuti ma. Sude dilehon Debata do dalan. Jadi sebenarna ndang gagal Tuhan. Hita do na gagal. Ya. Jadi molo ro tu hita hasusaan, na so ro do bali Tuhan. Molo gagal hita, Mauliate ma tu Amang Pandita Hutasoit na patorangkon parsiajaranta di hari Rabu. Jadi adong sada sungkun-sungkun tu Amang Pandita. Boha ma carana hita maniop janji ni Debata di bagasan ngolunta? Boha ma carana hita maniop janji ni Debata? Asa manggagal. Oke, tajaha ma jo di Yeremia 50 ayat 5. Tajaha di Alkitab, di Bibel, panurirang Yeremia 50 ayat 5. Usousoan nasida ma Sion, jala bohi nasida manuju dalan laho tusi. Beta hita marsihohot rohanta tu Jahowa marpadan na hot saleleng-lelengna, na so tupa halupahonon. Jadi ingkon marpadan do hita dohot Debata saleleng-lelengna marjanji. Nah, asa unang gagal manang pesan, ya, bagabaga i. Jadi molo tatiop do janji ni Debata i saleleng-lelengna, berarti ndang gagal. Toho ma hita maniop torus, artina adong komunikasinta, hubunganta tu Debata salelengna. Molo ndang adong i, berarti aha? Berarti songon na gagal kontrak ma i. Berarti manjanji busuk ate. Ndang manjanji palsu. PKB. Janji goli. Nah. Janji goli. Unang songon i. Ingkon tetap ma hita tatiop bagabaga ni Debata. Oke. Mauliate godang tu Amang Pandita Hutasoit. Sonari ma hita di parsiajaran di hari Kamis, unang loas partigoron madabu. Pasahat ma tu Pendeta Purba. Mauliate. Unang loas partigor i madabu. Songon si Raja Daud, madabu di mana ate? Sonari. Piga-piga angka na naposo ni Debata madabu. Dia do tutu parungkilon na mambahen sahalak jolma madabu? Molo songon on menurut au memang parungkilon na balga, parungkilon na gelleng, ndang marhite hubereng pardabu ni jolma. Nah, alana adong do hubereng hita di portibi on, di angka dongan na marhaporseaon, gogo pe haporseaonna, ibaca do hata ni Tuhan on, tong madabu. Adong do jolma na agak malas manjaha Bibel, malas martangiang, malas marende mujungkon, ndang na ro madabu. Sonari, i dia do tutu parungkilon? Ende ni angka parpsalmen on, mangapion dompak hamoraon ni parjahat di partingkian on jala gabe patuduhon parungkilon di bagasan roha ni angka partigor. Molo hubereng angka dongan satorbang, dongan satite, adong ma angka na marmobil na bada. Wah, mantap nih. Adong ma angka perjabatan na bada. Sude pe sinungkil, ya. Molo binereng antong, songon on dope, alai nga marmobil. Boi on ma antong mambahen sahalak jolma olo. Olo ma songon i, seni lomba na lomba, lomba, lomba. Ndang tong ni badan ni lomba on, na dia niulahon ma na so siulahon. Dosa pe niulahon. Kongkalikong pe niulahon. Angka bahasa-bahasana na so sigompi ma di adopan ni Debata niulahon ma. Asa dapot marmobil na mewah. Oke, mauliate godang tu Pandita Purba, patorangkon sada parsiajaran na denggan di hita, parsiajaran palimahon. Ya, jadi molo adong tambahan di Amang Pandita di hari Kamis, adong sipatu diskusinta parsadarian. Baik, mauliate Pendeta Murangkali dan Pendeta Purba. Dua luar biasa do mambahen. Alai di hari Kamis on, ya, unang loas partigor i madabu. Jadi memang on tangiang do asa anggiat unang madabu hita, ya. Tuang, tu dosa. Ya. Molo pe hita sipatta, tabiat, pangkongta mardosa, ya, pangalo, ya. Godang dope angka pangkongta na hurang. Alai unang ma pangkongta i mambahen hita na denggan. Ya. Sude do porlu di hita. Alai unang gabe angka na porlu i mambahen hita mardalan, ya. Jadi, tabahen ma komunikasi, hubungan tu Debata, na tiop ma gomos, i ma bagabaga i, ai bagabaga ni Debata ma tu hita, angka pasupasuna ma mardalan. Ya, molo tung mamora pe hita, unang gabe sombong, las mardalan. Ya. Godang pe talenta-talenta di hita, unang gabe lagi mardalan. Ya. Dilehon Tuhan do tu hita angka rejeki dohot angka na asing, ya, hamoraon manang aha pe, unang gabe mambahen hita dao sian Tuhan. Malah jonok ma hita tu Debata, dung ditambai Debata tu hita angka ondeng, angka pasupasu na so tarjaga hita, na so tahirim hape diparade Debata. Songon i ma tambahan, Pandita. Jadi, tabahen saotik tu parsiajaran nami, so ro sungkun-sungkun disi. Aha do na manggogo-gogo parpsalmen mamolus porlu i, ya. Molo tabaca di Psalmen 73, adong disi. Boha do tutu molo angka parpsalmen menghadapi on, salah satuna dison didokkon di ayat 27. 27 pasahat hita, sude. Ai ida ma, sai na laho mago do angka na paholang dirina sian Ho, ninna mandok Debata. Disiaphon Ho do sude angka na mangose padan maradophon Ho. I do tutu porlu sipikirhononta. Na laho mago do hape angka jolma na marmatua paholang dirina sian Tuhan. Na laho mago do hape angka, pola aha do na, pola ingkon mangilu iba tu angka jolma na parjahat. Molo jolma parjahat, molo na tana, mangilu iba, na laho mago hata ni Debata. Ya. Ai dok lalu. Alai anggo ahu, untungku do hasolhoton tu Debata. Haposangku do hubaen Tuhan Jahowa, asa hubaritahon angka pambahenanmu sude. Ya, sompat do ni si Paulus, molo mate na jadi so aha? Untung. I ma jago, molo masuk hobi sih. Lean Debata ma konde. Songon didok na di songon na betul kan. Dunia kata bohong ma konde. Jadi, Psalmen. Haposangku do hubaen Tuhan Jahowa asa hubaritahon angka pambahenanmu sude. Jadi, intina di mosok ni ahu, asa unang madao angka partigor i, nah, taengot ma sude angka simago do sude molo sitalomba-lomba na so pas di roha ni. Songon i. Oke, mauliate godang tu kedua hamba Tuhan na patorangkon parsiajaranta parsadari on, Pendeta M. Hutasoit, narasumber parjolo, paduahon narasumber, Pendeta E. Purba. Ya. Jadi, di hita pemirsa na adong di luat na dao, parsiajaranta on mambahen di hita sada hagogoon tu Tuhan. Ya. Diingot di hita ndang hea Tuhan Debata maninggalhon hita jolma. Hape hita do maninggalhon sering tu Tuhan. Jadi, kesimpulan di hita parsiajaranta on, mulai parsadari on, lam hira ma hita tu Tuhan. Molo adong sai boi hita mangendehon na adong di Psalmen. Ya. Alana taboto ende ni Psalmen, tabo bege. Ya. Mambaen aha? Mambaen haporseaonta lam tamba, lam godang tu Tuhanta, tu Debata. Jadi, on ma sada parsiajaran di hita, ya. Andorang so tatutup tangiangta, di hita molo adong sungkun-sungkun, ya, di bagasan parsiajaranta di saminggu, boi hita baen di kolom komentar, asa narasumberta menjawab pertanyaan manang sungkun-sungkun di hita angka na di holong. Ya, jadi, terus martanya kita, jadi unang lupa di hita pemirsa, tasebarhon video on, tadukung, asa hami na tolu, hamba-hamba Tuhan sian Barus, sian Dalan Dohot Pakkat. Torus mambaen sada parsiajaran, mambaen sada hagogoon haporseaon Tuhan. Asa unang gale mambaen sada motivasi parsiajaran di ngolunta, lam gira ma hita ro tu Tuhan. Tapasahat ma dua tutup na dibaen hamba Tuhan, Pendeta M. Hutasoit. Martangiang ma hita. Tapasahat ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa na di surgo, mauliate ma dipasahat hami tu adopanmu ale Tuhan. Dipasu-pasu Ho do hami. Boi hami marlas ni roha mamuji pasangaphon goarmu na puli-puli. Antong Tuhan, di parsiajaran na huguruhon hami apala di tingki on. Pasu-pasu ma ale Tuhan parsiajaran on, asa boi diparmuduhon hami di bagasan parngoluon nami siganup ari. Pasu-pasu Pendeta Y. Simanungkalit dohot keluarga. Pasu-pasu Pendeta E. Purba dohot keluarga. Dohot saluhutna pemirsa, nang angka ale-ale nami, sudara-sudara nami, na umbege channel manang video on. Anggiat ma ale Tuhan martamba haporseaon nami, pasu-pasu saluhutna hami, padao angka arsak, sahit, padao saluhutna pangunjunan, lehononmu ma tu hami angka ondeng manang marluri-luri. Tuhan, marpangaoni ma Ho di angka dosa-dosa nami. Asi roham ale Tuhan. Jala sesahon ma saluhutna dosa pangalesion nami. Boi hami marpangidoan tu adopanmu Tuhan. Surathon ma goar nami di buku pusta hangoluan, asa gabe dapot hami parjambar di hangoluan saleleng ni lelengna. Antong, mauliate elek somba nami, husombahon hami ma marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baik, mauliate ma di hita saluhutna, au Pendeta Y. Simanungkalit, narasumber pertama. Pendeta M. Hutasoit. Pendeta M. Hutasoit. Narasumber paduahon, Pendeta E. Purba. Mauliate ma, sai horas ma di hita saluhutna. Horas. Horas.